Ia sa vakalevu na sere. Ni se bera ga ni voli na vosa ni Kalou ena mataka vinaka nikua, taumada na tacava kina na wekada, na nona mai vakayagataki na nona mai tiko voli ena loma ni vica na macawa. Tikina Kiti, keimami cavuta na vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua ena vuku ni veivakarautaki na Kalou ena nomuni bula. Eda mai veimaloa ena loma ni vica na macawa ni mai tikina. Vaka so beka na itovo ni neimami valavala, ni vosavosa keimami cakava e sega ni dodonu e matamuni, kerea moni na vosoti keimami. Ni sereki keimami ena siga nikua, keimami sereki kemuni tale moni lala, ena vuku ni kena lai tomani tale na itavi, ena vanua sa veikacivi kina na Kalou vei na nomuni. Keimami vakanuinui tu ni dua tale na gauna e vakarautaka na Kalou meda na mai sota kina e ke, se na vanua ni vakaitikotiko kina, ni kila duadua ga na Kalou. Ia ni na rawa tu veiwaki ena gauna dredre se na gauna bolebole eda lako curuma tiko, au nuitaka ni da na veinanumi tiko ena masu, sala ni noda veivakaukauwataki, da raica kina na noda bula vakayalo ena vanua ni da bula voli kina. Ia na keitou mai talaci, na vota tu na vosa ni veitalai ena yakavi nikua, ena vuku ni lako ena macawa mai qo sa vakasama kina. Kena ikarua ga, cavuta na vakavinavinaka vei kemudou na itokani, na kena solia na itavi mo dou mai vakaitavitaki kemudou kina na siga nikua. Na vakalevu na vosa ni veikidavaki. Na vakalevu na veiliutaki. Na vakalevu na veilesoni. Na vakalevu na veimasulaki. Na macawa lako curuma ena lesoni tou a tara na siga Moniti. Vakasarava tiko na lesoni. Qo raica ni Kalou e vakataka o koya na ka malumalumu. Na ka eda dau beca wale tu ga. Vuqa na gauna era dau dusi. Ia na luveda, era itabagone ena vanua eda sa mai bula tiko. Au raica na titobu ni rabailevu ni nona veikacivi, nona veivakarautaki na Kalou ki na noda bula. Au sa cavuta kina na vakavinavinaka. Ni da dau kaya ni o ira kemuni na cauravou kei na goneyalewa, na isosomi ni lotu ena veisiga. Ia sa gauna vou ni kena kida na bula, me yadrava na bula ena gauna eda lako curuma. Levu na ka eda vulica, ena ka e tara tu na vuravura ena gauna edaidai. Ni vakavinavinaka vei kemudou na nomudou tu vakaukauwa, na nomudou ciqoma, vaka e dou marautaka ni vakataqara vei kemudou e dua na itavi ka dou vakadinadinataka ni dou mai tu kina ena mataka vinaka. Au sa cavuta na vakavinavinaka. E kila tu na Kalou na nomudou tagi kei na nomudou gagadre ena veisiga yadua. Sega ni vakacalaka na veika e veivakarautaki kina na Kalou, ia da vakavinavinaka. E rawa ni solia tu vei kemuni na icegu ni bula. Vakarautaka vei kemuni na kena sala mo ni rawa ni qaravi ira na itubutubu, ira na ganemuni, ira na tacimuni era dabe ena mataka vinaka nikua. Sa cavuti kina na vakavinavinaka levu vei kemudou dou mai tavi ena siga nikua. Nuitaka ni na sega ni veiyaco wale ga nikua, ena vakuri tiko yani, era na vakayagataki tale ga era na gone lalai. Cava ra rawa ni sala cava me ra vukei kina, me ra kila cava na kina na Kalou ena qarava. E sa vakanuinui tiko na veivakalougatataki na Kalou kei na nomudou dui bula kei na nomudou dui matavuvale. Da qarava na Kalou ena masu. Sa masu mada. Kemuni na Kalou, keimami yacova mai na gauna bibi me keimami rogoca na nomuni vosa. Nomuni vosa, nomuni vosa, nomuni vosa vei keimami na Kalou. Keimami sa dabe ka vakarorogo na nomuni tamata. Ni sogoti vuravura, ni sogoti vuravura, ni dolavi lomalagi ki vei keimami. Keimami dolava na loma i keimami me rawa ni lutu na nomuni vosa kei na kena tabaqele ko ni sa vakarautaka vei keimami. Keimami na suka ena siga nidai. Keimami suka tale katoa ni keimami sa vakaivotavota na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa e samaka, e caramaka na neimami bula. Ni keimami lako ena dua na lakolako ni dua na macawa vou. Veiciqomi, veivakalougatataki kina na Kalou. Veiciqomi ni vakalougatataka na nona bula na nomuni tamata. Vakadewataka na lomamuni vei keimami ena mataka vinaka nikua. O qa ga na domomuni vei keimami. Masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Na kau vakabauta ni matata vei keda na noda lesoni. Rogo lesoni tikina vei keda na mataka vinaka nikua. Lesoni sa kilai wasoma, na kila vinaka na italanoa ni veika e yaco ena nodra bula na Isireli, ena nodra sa mai tiko ena vanua o Ijipita. Na noda ulutaga na mataka vinaka nikua, na yalayala ni Kalou ena yaco ga. Na yalayala ni Kalou ena yaco ga. E vica na ka e yalataka na Kalou vei ira na Isireli. Ena iVakatekivu na kena wase e 15 tikina e 13, e tukuna kina na Kalou vei ira na Isireli, ni na lako, ni na lai tiko vulagi ena dua na vanua, ni na vakabobulataki kina. Na vanua vulagi e sega ni nomuni, ka ni na vakabobulataki kina. Ya na vanua sara ga e rogo tiko kina na noda lesoni ena mataka vinaka nikua. Na ikarua ni yalayala tukuna kina na Kalou vei Eparama ena Vakatekivu wase 17 tikina e 6, ni na tubu cake ka ra lewe vuqa na nomu kawa. Vanua tale ga oqo o Ijipita, na vanua oqo e mai tubu cake kina na kedra iwiliwili o ira na Isireli. Ia na ka e yalataka na Kalou vei ira na Isireli, sa mai vakavotukanataki ena vanua era sa mai tiko vakabobula kina. Ni da raica toka na noda lesoni, e tukuni toka na italanoa ni nona yalo ca o Fero. E tukuna vei rau na vu ni Kalou me ra vakamatei na gone tagane. Ira na gone tagane kece era sucu vou mai. Ia ni da raica o ira na Jiu, era sega ni vakacegu na vavaluveni, sa tubu cake tu ga. Era sega ni rerevaka na mate. Baleta na cava? Ni ra dewaivaka na Kalou era vakabauta, o koya e tiko vata kei ira ena veisiga. Era sega ni via vakacala vakadua na nona yalayala na Kalou vei ira. Ni na tubu cake tu ga na nodra iwiliwili, na nodra kawa ena vaka na nuku ni matasawa. Kena ibalebale ena sega ni wiliki rawa na kena levu. Ena noda lesoni sa tekivu me vakanananu cala o Fero me baleti ira na Isireli. E dua ka sega ni kila vakavinaka na itukutuku kei Josefa ena vanua ko Ijipita. Ka sa rerevaka tale ga ko Fero ni sa tubu cake na kedra iwiliwili o ira na Isireli. Raica na ka qai cakava o Fero. Tukuna ni sa qai vakacakacakataki ira vakaukauwa. Sa tekivu tale ga na nodra vakabobulataki na Isireli ena lesoni eda rogoca tiko na mataka nikua. Sa mosimosi dina na nodra tiko vakabobula. Ia, sa dolava tale ga e dua na gaunisala ni cavuikalawa ki na vanua yalataki. O ira na kawa ni Isireli e sega tale ga ni ra vakila na veika e tuvalaka vakavuni vei ira na Kalou me baleti ira. Oya na kena laki taukeni na vanua yalataki, na vanua sa yalataka oti na Kalou vei ira me ra nodra. Na yalayala a biuta na Kalou vei ira na nodra qase. Na imatai ni vakasama, na mate dewa rerevaki ni gauna vou. Na mate dewa rerevaki ni gauna vou. Na veivakararawataki e vakayacori vei ira na Jiu ni sa tubu na kedra iwiliwili. Na leqa e basika i ke, sai koya na bula ni vuvu. Sa vuvutaki o ira na Jiu mai vei ira na kai Ijipita. Na ituvatuva era qarava na kai Ijipita me rawa ni vakalailaitaki se me vakawabokotaki o ira na Jiu. Dua na mate ca oqo na vuvu. Era vuvutaki na vulagi mai vei ira na itaukei ni vanua, se ira na kai Ijipita. Ni sa dau vesuki keda na mate ca oqo, eda na sega ni raica na bibi ni bula ni tamata. E dau vakamatabokotaki keda ena noda raica na bibi ni bula. Na vuvu sa rawa me vakasucuma na laba rerevaki. Ni sa tuba e yaloda na vuvu, sa na rawa meda laba se muria na veisala rerevaki eso mera vakarusai kina o ira na wekada. Sa na dau buawa na noda rai meda qarauni keda mai na mate ca oqo. Dua na ka meda kila, ni Kalou ena dau totaki ira na nona tamata vakalolomataki, o ira na nona tamata dusi, me vaka e yaco na italanoa e wiliki vei keda na mataka vinaka nikua. Na ikarua ni vakasama, na bobula sa ikalawa yani ki na vanua yalataki. Na bobula sa ikalawa yani ki na vanua yalataki. Era sa bobula tale ga mera kila na mosimosi. Na mosimosi ni veivakarautaki ni Kalou, me vaka era sotava na patriaki. Na lako vata kei Jisu e sega ni dau rawarawa. Dau koto eso na ua taletale meda curuma, me rawa ni vakaukauwataki kina na noda bula ni vakabauta. E vakavulici keda tale ga meda kila ni sa dodonu meda qarava vinaka na itavi sa kacivi keda kina na Kalou. Sa levu na meca, sa levu na veivakatovolei ni bula, ka sa via vakamalumalumutaka na noda vakabauta. Me dei na noda vakabauta. Baleta meda vakacabera na vanua vou eda sa mai bula voli kina edaidai, ka vakauasivi na noda vanua lomani o Viti ki na veigauna vinaka sa vakarautaka tu na Kalou vei keda. Na ikatolu ni vakasama, na inaki ca ni tamata sa druka vua na Kalou. Na inaki ca ni tamata sa druka vua na Kalou. E matata na inaki ca nei Fero ena nodra vakamatei na gonetagane sucu vou ni Isireli. E vakarota vei rau na vu ni Kalou ko Pua kei Sifara me vakamatei ira tagane sucu vou. Ia, o rau na marama, rau rerevaka na Kalou, ka dredre me rau cakava e dua na bula ni tamata ena mata ni Kalou. Rau vakamacalataka o ira na marama ni Isireli, era marama kaukauwa, ka dau qaravi ira ga vata kei ira ni ra vakasucu. Na vosa ya sa qai tau mai kina na lewa mai vua na tui me ra vakamatei na gone lalai ni Isireli. Na ivakaro oqori sa dola kina na katuba ki na nona cakacaka na Kalou, oya na nona sucu o Mosese. E vola o Mosese me rawa ni da kila ni sa toso tiko ga na nona ikalawa na Kalou ki na vanua e yalataki. Na Kalou eda qarava, e Kalou sa kila na veika kece ga. Kila na nanuma ni tamata, ka kilai keda vakalevu cake mai na noda kilai keda vata kei keda na tamata. E vakavulici keda ni levu na gauna eda nanuma ni da sa dua na ka, ka levu na veika eda vunitaka. E vakabibi na gauna bolebole eda lako donumaka tiko na gauna edaidai, meda marau ka vakavinavinaka ka vakacaucautaka na Kalou. Baleta ni o koya sa kila na noda ilakolako, koya tale ga sa kila na noda veimataka. E dau cakacaka na Kalou ena nodra bula na malumalumu. Rau na marama vu ni Kalou, rau nanuma ni rau na cakava na veivakamatei. Ni koto sara ga vei rau na bula kei na mate, nodra sucu mai na gone vou. Ia na Kalou sa qai solia na yalo ni rere, rerevaka na Kalou. E laurai na nodrau qarava na itavi, sega vei Fero, vua ga na Kalou bula, rau rerevaka. Sa vakavulici keda tale ga ena gauna oqo na noda cakacaka vakadodonu. Sa levu na cakacaka e sega ni dodonu ena gauna oqo. Baleta na cava? Ni da sa cakacaka tiko ga ki na tamata ka sega vua na Kalou. Ka va ni vakasama, na Kalou kei na sala vuni e dau muria me vakayacori kina na lomana. Na Kalou kei na sala vuni e dau muria me vakayacori kina na lomana. Ni ra vakamatei voli na gone tagane lalai ni Iperiu, sa sucu o Mosese. Na nona digitaki na Kalou. Na marama na tinana e lecava ni sa i koya oqo na gone a waraka tiko na Kalou. E tukuna na iVola Tabu ni sa vunitaki tiko mai na gone na loma ni vula tolu. Sa dua na nona mosimosi vei rau vakaveitinani. Sa dua na gauna rarawa vua na marama tinana ni vakarau mai talaca na luvena me sa vunitaki koya, me vakacirivi koya yani ena waqa kuta. Baleta ni sa tu na sala ni na laurai e dua na gone ena vakamatei. Tukuni ni sa biuta na luvena ena dua na loma ni sova, ka biuta ena loma ni uciwai na Nile, ka waraka tu na marama tina oqo me na taqomaki na luvena o Mosese, nona sa vakacirivi sobu yani ena uciwai. Nona vakanuinui tu na marama oqo ni na sega ni dua ena raici Mosese. Ka talei ni kunei koya na luve i Fero yalewa. E talei na lesoni oqo ni da raica ni ko Fero ga ka tukuna me ra vakamatei na Iperiu, sa vakadonuya tale o koya me na susugi na gone ka kune mai wai me nei luvena. Ia na ka vuni e nona ga na Kalou. Oya ni qai mai veisusu ga na marama tinana dina. Na ituvatuva ni Kalou e sega ni dua na dodonu vua na tamata. Na cava na itagede ni bula eda bula kina me vakadaroi. E qai takoso na Kalou ka cakava kina na cakacaka vakavuku. E so era sega ni vakabauta ka ni luve i Fero gone yalewa sara ga ka mai sili e uciwai ka vakabulai Mosese. Ko tinana e vakataki ira na vakabauta ka kila ni Kalou e vakayagataka na uciwai ena nona inaki ga vata kei koya. Ka ni a vakayagataka tale na uciwai ena Lako Yani na kena wase e 7, tikina 14 ki na 24. Ni vakayagataki tale kina na uciwai a vakacirivi kina o Mosese. Na gauna sa vuki kina na uciwai oqo me dra, me ra kakua tale ni gunuva o ira na Ijipita. Sa rogo na Kalou ni rogoca na nodra tagi na nona tamata. E dau susuga na nona tamata na Kalou me cakava na nona inaki. Ni sa tubu cake tiko o Mosese, sa kila na nona inaki me sereki ira na nona tamata mai Ijipita. E tu na inaki ni Kalou me baleti keda yadudua. Eda na qai kila na inaki oqori ni sa lako tiko na noda ilakolako ni vakabauta. Sa dau dredre sara vua na tamata me veisaqasaqa kei na inaki ni Kalou. Na wekaqu, noda ilakolako ni vakabauta na Kalou, meda kila na inaki ni noda bula ena vanua vou eda sa mai bula kina. Na inaki ni Kalou sa solia vata mai na dui isolisoli. Mo kila na nomu isolisoli e solia vei iko na Kalou. E so na nodra isolisoli na veimasulaki. E so na nodra isolisoli na raivotu. E so na nodra isolisoli na parofisai. E so na nodra isolisoli na dauveisereki. E so na nodra isolisoli na loloma. E so na nodra isolisoli na dautataro. Kei na vuqa tale na ka. Vakayagataka na veisolisoli solia vei iko na Kalou, kakua ni vakamacera na wekaqu. Oqori na nona inaki na Kalou vei iko. Mo tu kina vakaukauwa e matana ena yasa ni vuravura cava eda bula voli kina. Ena loma ni nona vale sa susuga cake tale kina o Fero e dua me sereki ira na Isireli mai na veivakalolomataki. Ena veigauna dredre ni noda ilakolako e dau vakatubura na Kalou e dua me sereki keda. Sa veisereki ira na nona tamata na Kalou ni raica na nodra vakalolomataki. O Mosese sa sucu mai me veisereki. Ia ena gauna oqo sa noda dauniveisereki na Karisito. Ena vuku ni nona dra ka tiri mai Kalivari. Sa solia na nuinui ena noda bula. Ni sa levu na Ijipita eda kunea, veivakararawataki ni veika eda lako curuma. Tinitini ni vakasama. Na yalayala ni Kalou ena yaco ga. Na yalayala ni Kalou ena yaco ga. Sa mai vakavatukanataki na nona yalayala na Kalou vei ira na Isireli. Nona sa mai tiko vakavulagi na vanua o Ijipita, nona sa mai tiko vakabobula, ka sa tubu cake na kedra iwiliwili. Vei keda na veiwekani ena yakavi edaidai, na veika ena noda lesoni eda raica kina na itovo ni Kalou. Na ka e yalataka ena yaco ga. Ka sega na kaukauwa vakatamata me tarova. Rawa vua na Kalou me vakayagataka na sala kece ga me yaco kina na lomana. E ke a susugi o Mosese ena vuvale sara ga vakatui, ka tauca tiko na lewa ni nodra vakamatei na gone Jiu. Na veika dredre eda sotava sa dau yavu ni kena buli cake na bula kaukauwa. Era vakararawataki, ia era sa qai tubu ga vakalevu na iwiliwili kei na nodra kaukauwa. Meda kakua, meda kua ni dau druka ni da sotava na dredre. Ni rawa vua na Kalou me veisautaka na uto. Meu tinia vei keda na veiwekani ena mataka vinaka nikua, ena lesoni eda sa rogo vunau kina ena mataka nikua, ni Vakaroma e 10. A dua na ivakavuvuli levu vei keda. Meda kakua ni bulataka na bula ni lomaca, na bula ni vuvu. Ni da raica tale ga na lesoni eratou tukuni tiko ga kina na marama, eratou lewe va na marama. Koto ena nodratou bula sa i koya na yalo ni loloma. Rau na vu ni Kalou, rau sega ni via vakalomavinakataka na bula nei Fero. Raica na ka rau cakava, rau vakalomavinakataka ga rau na Kalou. Bulai kina na noda bula ena gauna edaidai, na veika da lako curuma. Kakua vakadua ni vakalomavinakataka na tamata. Ke dua mo vakalomavinakataka na nomu bula kei na nomu matavuvale, na Kalou duadua ga. Da raica na nona bula na marama tinai Mosese. Na mosi, na loloma. Yaco mai na gauna me rau sa veitalatala kina. Vakabauta ni marama tina oqo e tautaunaka na nona ilakolako o Mosese. Ia na bula meda na bulataka, se na gauna dredre da lako curuma tiko. Sa i koya na bula ni loloma, na bula ni veitokani, na bula ni veidovi, na bula ni veiwasei. Da raica tale na nodratou bula na marama oqo. Da raica na ganena, na nona sa mai tu wanonova tu na kena sa viri sobu na waqakuta ni ganena o Mosese. Kila na noda ilakolako ni veisiga, e dua e wanonovi keda tu, na Kalou. Kila tu o koya na ka o sotava tu na veisiga. Rogoca tu o koya na nomu tagi, na nomu vutugu. Sega ni kauta tani mai o koya na matana mai na loma ni matana mai vei kemuni. Wanonovi iko na vanua cava o lako kina, na vanua cava o lai tawa kina. Vakamuri iko tu na nona veiwanonovi na Kalou. Ni da qai raica na luvena Fero na gone yalewa, qai maroroya na gone. Sa qai kauta na loma ni nona vuvale. Na vanua sara ga e bucini tu mai kina na ca, qai kauta yani kina o koya na ka e vakatabui. Na ka e dredre vua na tamata e rawa vua na Kalou. Na vanua sa mai cava kina na kaukauwa vakatamata, sa nona itekitekivu na Kalou. A nanuma tu na marama tinana, lava tu na nona masu, ni na kalougata o Mosese. Da kila o Mosese e luve ni Livai. Na kawa vaLivai ena maliwa ni tamata ki na Kalou. O ira dau vakacabo isoro, ira na Livai se ira na bete. Vakavinavinaka na itavi vinaka nikua, Ijipita na mai rogoca, me sa biu na vale ni veivakabobulataki. Ni cavuta na vale ni veivakabobulataki, me da biuta laivi na veika e dau vesuki e dregata tu na noda bula. Noda dau kakasira, noda vosa ca, na veika eda dau cakava e sega ni vaka na inaki ni Kalou. Oqo na Ijipita me da kauta tani ena noda bula. Me ra qai vakataucoko kina na noda ilakolako ni vakabauta. Ijipita, tukuna na vosa ni Kalou, ni ko sa mai kana ka mamau, kakua ni guilecavi Jiova na nomu Kalou. Ni o sa kana ka mamavu, tawa na nomu taga ena veiyasai ni vuravura, bula voli kina. Kakua vakavica ni guilecava. Na Kalou a kauti iko mai ke. Na Kalou a kauti iko mai ke na vu ni cakacaka, se a vakavotaki mai na vanua oqo, mo kila tiko e salamuria tiko mai na nona inaki na Kalou e tiko vei iko. Mo na yadrava. Na vanua oqo Australia, era kauta yani kina na lotu i Viti, eda sa lako mai na kai Viti mai na vanua oqo Australia, me da mai vakadewataka tale vei ira na itukutuku ga era kauta yani, sai koya na vosa ni Kalou. Levu na ka da sa mai rawata, kakua ni guilecava na Kalou. Tukuna kina na nona vosa, ni ko sa mai kana ka mamavu, kakua ni guilecavi Ijipita. Ijipita na kena vosavosataki vakatheology, na vanua ni veivakarautaki. Vakabauta ni vuqa vei keda da lako mai Viti, na vanua da vakarautaki mai kina. Eda susugi mai na loma ni lotu, da susugi mai na itovo ni valavala ni bula, eda sa mai lako mai na vanua e kacivi keda kina na Kalou. Ia ni sa mai tawa na nomu taga, sa mai kana ka mamavu, kakua ni guilecavi ira na wekamu. Era sotava tiko na leqa mai vanua. Cava era ni na dodoliga kina me ra na vukei kina? E yawa na loloma dina vakalou. Raica na nodratou bula na marama oqo. Koto kina na bula ni loloma. Ia na bula ni loloma me da matanataka, me da kakua ga ni vosataka. Ia sa vakanuinui na noda lako yani oqo. Ena lesoni eda sa mai vaqataka kina na mataka vinaka nikua. Sa vakanuinui ni na veivakarautaki kina na Kalou. Kila na Kalou oqo, o Jiova Jaire, na Kalou ni veivakarautaki. Ena vakarautaki iko. Na veika e dredre vei iko, ena vakarautaka vei iko. Kevaka e dua lako mai me kerekere vei iko, sa vo lailai. Oqo na gauna e dau dau maninitaka. A dredre vei keda meda solia. Talanoa ni iVolatabu, Ilaija, vei rau na veitinani. Sa vo ga e dua ga na luqu falawa kei dua na waiwai lailai. Tukuna o Ilaija, volia mai dua na keki. Kaya na marama oqo, sa vo lailai na falawa, dua ga na iluku kei na keki, na waiwai. Kevaka ni sa na vakarautaka, sa na keirau mate. Na vuna sa yaco kina na vakasama na marama ya. Sa qai cike tu ga na tamata ni Kalou, bulia mai dua na keki. Kila na wekaqu, na gauna e bulia kina rau na veitinani qo na keki, tukuna na iVolatabu e sega ni oti na falawa, e sega ni oti na waiwai. Ya na nona veivakalougatataki. Mo dodoliga, mo vukea e dua, ena salamuria mai na nona veivakalougatataki na Kalou ena nomu bula. Vuqa na gauna eda sa kaya sa sega. Ia e tiko. Vuqa na gauna sa dara ni vakatara na lasu. E yawa na so na Ijipita meda kauta tani na noda bula. Na bula ni loloma, na nomu kauwaitaki ira era vakaloloma na gauna edaidai. Cava rawa ni da wasea na keda kei na medra, me ra wasei kina, me ra vukei kina o ira era sotava tu na dredre ni bula ena gauna vinaka nikua. Dua na lesoni ena bogi, na mataka vinaka nikua, na noda lako yani. Lako yani sa sega wale ga ni volai ni iVolatabu makawa. Ia sa sereka, vakamacalataka na inaki ni kacivi kina ko Isireli me cakacaka vata kei na Kalou. Me kila ko Isireli ni sa tiko vakabobula mai Ijipita, ia sa vagalalataki na veisereki ni Kalou ka dusi tu ki liu. Na yalataki, dua na vanua vinaka. Lako yani kina sa biu na ilawalawa makawa, vakavoui na ilawalawa vou, veivakarautaki kina na Kalou. Sa vakanuinui vei keda na veiwekani, ni da na lako ena loma ni macawa vou sa tu e matada, ni da na veivakaukauwataki tiko. Tikina ena nona vosa, me vaka sa wavoliti Jerusalemi na veiulunivanua, ena vaya na nona wavoliti na nona tamata na Kalou. Kena ibalebale, nona yalayala na Kalou e sega ni cala se lasu ena dua na gauna. Bula, mana, sauti ga na nona vosa. Na vosa ni yalayala. Tukuna o koya na sega vakadua ni lako taudua. Vanua cava o lako kina, ena muri iko tiko ga na Kalou. Ia mo lako tiko ena nona vakabauta, nomu vakabauti koya. O koya na lako vata kei iko me yacova na iyalayala kei vuravura. Kena ibalebale ni cava na bula oqo, sa na vakatau ina kawa kaburaka, se koya tale ga oqo na kawa na tamusuka ena gauna mai muri. Kena ibalebale, na vakavakarautaki keda na bula sa bera mai, da cakacakataka yani na gauna oqo. Sega ni gauna eda sa mate kina, sega ni gauna eda sa kacivi kina. Me rokovi, me kaya na Kalou na vanua na vosa bula eda sa vakaivotavota kina ena yakavi nikua. Cava na Kalou ena masu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa ni sa vosa kina vakarawarawa vei keimami. Vinaka vakalevu na veiceguvi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na ceguva vakalougata tu na neimami bula. Keimami lako mai me keimami qaravi kemuni. Ni vakavinavinaka ni keimami sa vakaivotavota na nomuni vosa. Ni sa maki kina neimami bula, sa maki kina neimami vakasama na lewe i keimami, loma i keimami. Ni keimami lako ena yalo savasava kei na yalo lotu me rokovi kemuni na Tamai keimami. O cei na cabe cake ena ulunivanua i Jiova? Se o cei ena tiko na nona yasana tabu? O koya ga sa liga savasava ka yalo savasava. Masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula.